Για πες μου, πού είσαι ρε Παόλα. Για πες μου όλα καλά με τον ήχο και τα σχετικά. Ακούγομαι καλά, το κύμα ακούγεται καλά. Για πες, για πες. Κι αυτό 1080p το άνοιξα μάγκες. Άσε ρε πονηρέ επιτέλους. Χαίρομαι, χαίρομαι. Τέλους λέει ρε μαλάκα. Έλα κάτσε να έρθει πάλι και μαλάκα που στο διάλογο έχει πάει. Με πουτσογράφει. Sorry. Δεν έχεις καλό ίντερνετ Παόλα στο σπίτι. Κάτσε καλά, καλά. Άλλες. Δώσε τα φώτα σου μωρή που είσαι. Γιατί τη γραμμή έχεις στο σπίτι σου. Ως 450. Θα παίρνω FaceTime μαλάκα την άλλη. Με μου απαντάει.
Δεν θέλει να δει την όμορφη φατσούλα μου. Ντροπή. Μου το κλείσε μαλάκα. Α, σήμερα face reveal, από τα καλύτερα soundtracks εκεί έξω. Λοιπόν, έλα ξεκινάμε. Starting. Ευχές σήμερα ήταν τέλεια ημέρα. Θα βάλω κάμερα τώρα. Λοιπόν, το βάζω λίγο έτσι για να βλέπετε ρε μαλέκες, γιατί αλλιώς είχα. Πω ρε μαλέκα, γαμηθούμε τώρα. Λοιπόν, κάτσα να βγάλουμε. Δεν λειτουργεί και το game capture σε αυτό το game, δεν ξέρω τι στο πούτσο. Και βέβαια βγήκα, κάτσα διάβασα. Η αλήθεια, τι έγινε. Στα 9 έπρεπε ισχύει. Έχω μια πατσαβούρα. Εντάξει βέβαια και μέσα το game. Ciao, I'm Julia Kay. I'm glad you are here. Nobody has visited me in ages. It's been years now. I must Και tell μας, you my story, πώς but πάνε τα γραφικά και τα I don't know σχετικά. where to begin. Τι θέλω να There is ζωρίσω το so πισί. much that Τώρα είναι στα ούλτρα, το βαλευτό μου τα στα ούλτρα. I should start from my childhood, but my memories of these times are vague. I only Θέλετε να remember the μεγαλώσουμε summer of πως τους υπότιτλους. 1929. Για περίμενε. Να μεγαλώσουμε υπότιτλους. Large, για να τους βλέπετε. Gameplay, βασικά ξέρεις τι, πάμε να γαμηθεί μαλάκα. Θα βάλουμε στο high μαλάκα. Γάμιστο με το PC μαλάκα. Τα medium βασικά. When they sent me off to stay with my nanny. Δεν μπορώ να τους κάνω μεγαλύτερους. You chapter of a legend. Nanny, will you tell me the story of the White Lady? No, little sparrow. Not tonight. A fog is coming, see? Yes. I know that when it's foggy, the lady kills young women. But why is she so evil? You see, Julia, pain and suffering can make us do evil things, even if we're not actually bad. Just like soldiers have to kill other soldiers. I like the lady I've decided, Nanny. She must be in so much pain. Όπου φασιστούν πάνω μας ρε She μαλάκα. still scares me a little though. Soon I'll be a young woman, and she could kill me. Does she kill those who love her? Of course not. That makes me feel better because I love her. But what about Martha? Would she be in danger? Your sister is with your mother, so do not worry. Σκάτα ήταν η μέρα μου γάμισε τα μαλάκα. No. I mean, yes, I miss Martha a little, but I love spending time with you. Now, Είδα το go τρέιλερ. to sleep, little sparrow. It's getting late. Okay, Εσύ το Nanny. είπες χθες. I'll go to sleep and dream of the lady.
Was she beautiful? She was beautiful. Yes, very much so. Then she'll be beautiful in my dreams. And will I be beautiful just like her? You'll be even more beautiful. Listen, Nanny. Since the lady won't harm me because I love her, and since you're not a young woman, could you tell me her story? Even if it's foggy outside. Please. Oh, please. Then I'll sleep. I promise. Oh, all right. Γιατί βρε, You δεν always ξέρω. get your own Βασικά way. τώρα έγινε κάπως σήμερα όμως κατά τέλος πάντων. I loved Nanny and I loved that story. Every time I heard it, it sounded like a new and more mesmerizing tale. Every night I would Paula, ask her to καλή tell me όρεξη. about it, even though it scared me. Even now I can remember every single day of that time and how happy I was. According to an ancient legend, the lakes of the area are haunted by the spirit of a young woman who was killed by the man she loved. She was expecting a lover's stroll by the lake, gazing out at the old tree growing on the lake's island. So much hope and desire, but death, not love, was awaiting her. Αλλά έκανες, έτσι πρέπει να αφοσιωνόμαστε στα μαθήματα. In despair, the man confessed he had killed her out of jealousy. So he was hanged on the small island, in the middle of the very same lake where he had killed the girl. They searched everywhere, but the girl's body was never found. Ρε τι μας λες. Since then, her spirit, known as the White Lady, has been imprisoned in the depths of the lake. She grieves eternally for the loss of the man she loved. When fog arises, the White Lady Είχαμε is Παόλα. known to leave the waters Δύσκολο for πρόγραμμα. and roam the woods, looking for Θα her το βρεις, long lost μην love αγχώνεσαι. in vain. Within the fog of dawn, hunters have claimed to hear the wailing of a woman in the distance. I'm a little scared of this story, even though I like the lady. Should I stop reading, my little sparrow? No, Nanny. Daddy always tells me that fear must be faced. Go Όλα ahead. καγάμισε τα. Okay, honey. Είναι το πιο creepy έχω αρχηγό που με 20. Every Τρισκεμία time μου the πήγε. sad memory of the night she perished Γράφουμε stirs in σε her soul. κανένα τρίμηνο, She δίμηνο, takes the Ιούνιο, life κάπου of a εκεί. young woman by slaying such a life in its youth, even just for an instant. Γεια σου, The lady Alice. feels free from the burden Aman. of her pain. Όπου και η Παόλα. Κλαίω μαλάκα. Good night, Nanny. Good night, my love. Έτσι είναι μέσω email. Καύλη νύχτα. Όχι, είπα γεια σου, Alice. Είπες και εσύ γεια σου, Alice. Αλλά δεν το διάβασα από I εσένα. spent almost 3 years with the nanny, but when I came home, I Κατάλαβες. Πρώτα quickly το είπα και forgot μετά how το to be διάβασα από happy. εσένα. Το είδα ότι το My είπες. memories did not return until 15 years later, in 1944, when I stayed in that house. I enjoyed setting up cameras in the woods by the lake. My father created a device that attached to the cameras. It would make them take pictures. Αλλά in καμπέρι, seconds. συμφωνώ. I was trying to photograph animals, or whatever else was in that damned place. Μάλακα πίνασα γαμπ. Σκετέ. The Lake. 1944, Παναγία. Εγώ φεχερόμουν.
Είναι πιο πράγμα. Reel off the film. Οκ, καλή όρεξη. Open the camera. Open the gates. Remove the old roll of film. Α. Put the new film in. Γι' αυτό φεύγεις από το stream, γιατί η τρισκεμία σου πήγε. Ήδη. Θες να σου διαβάσουν κιόλας. Close the camera. Load the film. Και κοίτα. Activate the timer. Almost ready. Now to bring the image into focus. There's something floating on the surface of the water. If I frame it better, I might be able to see what it is. What? Is that a person? I must help them. Αλλά τι στο μπούτσο. Μα λέγα μην με τρομάξεις τώρα μου η μαλακία, το έχω και δυνατά. Θα γαμηθείς. I was horrified at the idea that someone might have drowned in my lake. The lake was my world, where I would spend entire days daydreaming. I would lose myself in my thoughts, but that was a rude awakening. So terrible. Yep. Τι βλέπω.